Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үпкэ министиэристибэтэ 2025 сыл түмүктэрин таһаарда. Тас санкция төһө да сабыдыаллаатар, нолуок дохуотун толоруу 99 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Уус Алдан улууһун Найахы тыа хаһаайыстыбатын кээпэрэтиибэ саҥа хотоннонно итиэннэ үүт туттарааччыларга дьоҕус сыах арылынна. Үөһээ Бүлүү улууһун Николай Золотарев Якутскай аатынан Харбалаах орто оскуолатыгар 13 төгүлүн ыытыллар Бүлүү умнаһын эдэр учууталларыгар аналлаах үрдүк дабаан күрэх ыытылынна. Уһук Илиҥҥи энергетика ситимэ саҥа таһымҥа тахсар. Дойду вице-премьерэ Александр Новак Хабаровскайдааҕы бастакы уонна Комсомольскайдааҕы иккис тээһи саҥардарга уонна кэҥэтэргэ соруйда. Итини таһынан Саха сиригэр эмиэ эбийиэктэр тутуулара былааннанар, ону кытта Хабаровскай, Комсомольскай үрдүкү вольтаах ситими тардыы эмиэ. Ол курдук 2004 сылга Уһук Илин уокуругар уопсай кыамтаны күүһүрдэри ситиһэр былаан турар. Ил Дархан Айсен Николаев социальнай харысхал ситимин сайдыытын бырабыыталыстыба туһааннаах үлэһиттэрин кытта дьүүллэстэ. Ол курдук аҕа баһылык сүрүн сорук өйөбүл миэрэтин кииннэммит кэлим халыыбыгар уурулларын эттэ. Онуоха Арктика оройуоннарыгар туһунан болҕомто ууруллуохтааҕын бэлиэтээтэ. Мунньахха национальнай соруктары учуоттаан туран, дойду президенэ көҕүлээбит дьиэ кэргэн барылынан ыытыллар үлэни, федеральнай сокуоҥҥа уларыйыылары, итиэннэ нэһилиэнньэҕэ социальнай өҥө хаачыстыбатын үрдэтиини ырытыстылар. Айсен Николаев социальнай өйөбүлү ылыыны тэтимирдэргэ, хаачыстыбатын үрдэтэргэ сорудахтаата. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үпкэ министиэристибэтэ 2025 сыл түмүктэрин таһаарда. Коллегия мунньаҕар бюджеты толоруу түмүктэрин ырытыыга дойду иһинээҕи нолуок дохуота үрдээһини көрдөрдө. Дойду тас санкциялара төһө да сабыдыаллааталлар, нолуок дохуотун толоруута 99 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Ону тэҥэ министиэристибэ нэһилиэнньэ үбү-харчыны сөпкө туһаныы үөрүйэҕэр болҕомто ууран, Бюджеты оҥорууга гражданнар көхтөөх кыттыыларыгар үлэлэһэр. Оттон нолуоктан ураты дохуоту толоруу боппуруостара, бастатан туран, дивиденнэр өссө да сытыытык тураллар. Онон маны быһаарыы 2026 сылга биир сүрүн сорук буолуоҕа. Сыллааҕы ороскуот уларыйбат, итиэннэ социальнай хайысхалаах хаалыаҕа. Биһи республикабытын бу расходун өттүттэн анализтаан ыллаххына, хүрбэ 5 сыл расхода 305 миллиард 700 миллион солкуой буолаат, ол аата 2 хүрбэ 4 сылыгы тэтэҥ буолар. Ол аата расходпут төһө даҕаны киириитэ бу не налоговый өттүттэн киириитэ кыччаабыт буоллаҕына, биһи расходпутун иһин бир толору хааччыйабыт. Бу 305 миллиард солкуобайтан 170 миллиард солкуобай, ол аата төрдөн аҕыс бырыһын аҥаара буолар. Биһиэнэ социальнай эйгэ ыытыллар, ол аата үөрэҕирии программатын, здоровье харыстыбылыгар, социальная защита, культураҕа уонна спортка. Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын сайдарыгар бигэ тирэхтэннэ. Ол курдук Найахы тыа хаһаайыстыбатын кээпэрэтиибэ саҥа хотоннонно итиэннэ үүт туттарааччыларга дьоҕус сыах арылынна. Биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Найахы кэпэрэтиип 2024 сыл бүтэһигэр тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин модернизация бырагырааматыгар кыттан субсидия ылан, ааспыт сылтан саҥа хотонун тутуутун үлэтин саҕалаабыта. Хотоҥҥо сүүс ыанар ынаҕы сэргэ тоҕус ньирэй батар. Хаһаайыстыбаҕа күн бүгүн икки хотонунан 205 төбө кыстаан турар. Подрядчигынан кварта диэн тэрилтэ үлэлээтэ. Онтон тэҥҥэ үлэлээммит хайаатыбыт бүтэрдибит диэн буолла. Уопсай сумматыттан 5,1 миллионнаах хотон этэ, онтон 75 бырыһынан Мистерхоз субсидиялаабыта. Онно аатыттан бу улуус көмөлөһөн, нэһилиэк көмөлөһөн, туга тиһэх тиэртэхпит диэн тутуутун. Итиэннэ Найахы нэһилиэгэр баар үүт туттарар хаһаайыстыбалар үлэлэрэ көдьүүстээх буоларын инниттэн дьоҕус саҥа сыаҕы тутан арыйдылар. Бу манна бу объект кэлэн турар, бу объект кини ыабыт үүтүн кэлэн манна хомуйан, бу молокоматка хомуйан үүт оҥорон уже Дүпсээҕэ диэн переработкаҕа барар. Ол иһин бу маннык мин санаабар кыра дэриэбинэлэргэ маннык эбэһээтиннэ объегы кытта маннык молокоматтар туруохтаахтар диэн дии саныыбын. Үүт тутар сыах Дүпсүн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кэпэрэтииби кытта филиал быһыытынан 2021 сылтан үлэлиир. Билигин Найахы нэһилиэгэр сэттэ хаһаайыстыба уонна биир КП үүт туттарар. Сайын муҥутаан хаам туохтаатахпына күҥҥэ үс тонна үүт буолар. Так бу вот молокоприемник бэйэтэ 5 тонна үүтү күҥҥэ астыыр бэлэмнээх турар буолар. Үлэлиир кыахтаах кыамталаах үлэ. Онон мантан саас сыыйа сылыйдаҕына кэпэрэтиип сүөһүтүн саҥа хотонугар көһөрүө, ынах төрүөҕэ саҕаланнаҕына сыахха үүт туттаран саҕалыахтара. Айаал Молокотин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Аммаҕа социальнай эйгэ уонна ыччат бэлиитикэтин салалтата грант бырайыак суруйуутугар «Алхимия развития сплав идеи проектов и грантов» диэн семинар-практикуму тэрийдэ. Кэнники сылларга Амма улууһа өрөспүүбүлүкэ Арассыыйа граныгар ситиһиилээхтик кыттан үгүс үлэни ыытар кыахтанна. Манна уопсастыбаннай тэрилтэлэр, хамсааһыннар, ТОСтар көхтөөхтүк кыттан, араас хайысхаҕа бырайыак көмүскээн өйөбүл ыллылар. Семинарга улуус 11 нэһилиэгиттэн 56 киһи кэлэн кытынна. Күн иккис аҥарыгар хамаандаҕа арахсан, Чурапчы улууһун ресурснай киинин дириэктэрэ Саргылана Старостина ааптарскай ньыматынан «Пазл идей» диэн тэрээһиҥҥэ бырайыак оҥорон көмүскээтилэр. Биһиги Амма улууһугар эмиэ бу ресурснай киин тэрийэ тэрийи сатаабыппыт иһин балачча ыраатта. Онон бу быйыл Чурапчы улууһун опутугар тирэҕирэммит, олох хайаан да тэрийиэххэ диэммит оттон санаа ыллыбыт. Ото бу киин биһиэхэ бу общественнай түмсүүлэрбитигэр, нэһилиэктэрбитигэр туох көмө буолуохтаах эп. Кини бу бухгалтерскай, юридическай проект суруйуутугар, барытыгар отчетнаһыгар, игин барытыгар көмөлөһүөхтээх диэммит сөп. Дьокуускайдааҕы промышленнай техникумҥа профессионаллар чемпионат эппиэттээх түһүмэҕэ саҕаланна. Идэлэрин төһө сатаан, баһылаан эрэллэрин уон араас орто анал үөрэх тэрилтэтиттэн түөрт үс эдэр киһи кэлэн көрдөрөр. Дьүүллүүр сүбэ ону сэттэ көрүҥҥэ сыаналыыр. Бу нэдиэлэҕэ электромонтаж диэн хайысхаҕа күрэхтэһиннэриэҕэ. Ону таһынан көмүс киэргэллэри, алмааһы хайдах кырыылаан чочуйалларын сыаналыаҕа. Маны сэргэ ыччат дьон компьютер программатынан салгын хачайдыыр тэриллэри аан бастаан үлэлэтэн көрдөрүө. Оттон кэлэр нэдиэлэҕэ сварщик буолуохтаах устудьуоннар сатабылларын сыаналыахтара уонна үөрэнээччилэр алмааһы чочуйуохтара. Былырыыҥҥыттан холоон көрдөххүнэ, быйыл былааны биһиги компетенциябыта элбээтэ. Былырыын былаана холобура алта направление компетенция буолла, быйыл былаан сэттэ буоллар, ол эбии саҥа компетенция арылынна. Бу чемпионаттарга предприятиелар эмиэ кэлбээлэрэ кэлэллэр, эмиэ как эксперт курдук эмиэ кытталлар. Онно эмиэ онно же эксперты да сылдьаннар, опыттаах студеннар булан алаллар уонна үлэҕэ ылыахтарын сөп. Оннук эмиэ условия бар. Бастаабыт оҕолор буллаҕына практикаларын ааһыахтаахтар предприятиеларга. Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Алексей Миронов аатын сүгэр Мастаах орто оскуолатыгар иитэр-үөрэтэр үлэ икки сүрүн хайысханан барар. Ол курдук манна Балаҕаччы Кэнчээри ыччатын кыра сааһыттан Ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга, итиэннэ тулалыыр эйгэни харыстыырга уһуйаллар. Онуоха үөрэх кыһатыгар айылҕаны чинчийэн үөрэтэр, харыстабыллаах сыһыаҥҥа иитэр экологическай кылаас үлэтэ икки сылтан бэттэх ситиһиилээхтик салҕанар. Ол курдук кэбиниэт Саха Өрөспүүбүлүкэтин кэлэр көлүөнэ тус сыаллаах пуондатын граныгар тирэҕирэн тэриллибитэ итиэннэ Сэбиэскэй Союз Геройа, лесник Николай Степанов аатын сүгэр. Улахан экспедиция барбыппыт оҥостоммут. Ол бараммыт буоллаҕына күөлбүтүн биомониторинг, химический анализ барытын оҥорбуппут сөп, картанан үлэниигин барытын оҥортообуппут. Ол үлэлэрбитинэн буоллаҕына оҕолор НПК-ҕа уже улуснайга бараннар кыттыбыттара. Граммыт хаччытынан оҕолор ылбыт прибордарын барытын туттарга үөрэнэн, наукаҕа сыһыаннаах науканнан дьарыктанар кыахтаах уонна ол наукаларга ылбыт билиилэрин дойдулара сайдарыгар экология өттүтүгэр күүстээхтик үлэлииргэ бэлэмнэр, үлэлии да сылдьаллар. Үөһээ Бүлүү улууһун Николай Золотарев Якутскай аатынан Харбалаах орто оскуолатыгар 13 төгүлүн ыытыллар Бүлүү умнаһын эдэр учууталларыгар аналлаах Үрдүк дабаан күрэх буолла. Сиһилии кэлэр сюжетка. Быйылгы күрэх Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэҕирии тэриллибитэ 150 сылыгар ананна. Сунтаар, Ньурба, Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыттан 20 эдэр эрчимнээх учуутал үс түһүмэххэ күрэхтэстилэр. Олоҥхобутун маннык ааҕан, ааҕан-ааҕан баран истэхпит аайы маннык холобура туох эрэ түбэлтэ кэлэр. Холобура бу айыы бухатыырын абааһы уола уоран ылбыт. Ол биһиги айыы бухатыырбытын быыһыырбытыгар тугу гынабытый? Тугу гынабытый? Оҕолор сүрдээҕин астына-астына сорудах толороллор. Билбэт оҕолорун кытары биир тылы булан, саҥа тиэмэни арыйан, кинилэр болҕомтолорун баһыйарга уустук уруоктар буоллулар. Онно төгүл баар, мин төгүлү наһаа сөбүлүүбүн. Онно командаҕа үлэлиир үчүгэй баҕайы. Үчүгэй баҕайытык быһаараллар, барыта биллэр. Оҕолору оҕо курдук кэпсиэм. Бэйэн хасылаан курдук кэпсэтиэххин наада. Тем более эти ичча хаастаах кыра хаастаах булуктарын буолалларыгар улахан учуутал курдук. кэпсэтиэ хуохха наада быһыылаах. Инник хаастыларда кыра хаастыларда оҕолору кытта. Онтон уже орто возрастарыгар орто хаастара таҕыстахтарына уже дьоһуннаахтык кэпсэтиэххэ сөп. Муҥутуур кыайыылаах үрдүк дабаан аатын ылла Үөһээ Бүлүү иккис нүөмэрдээх оскуолатын омук тылыгар учуутала Наталья Петрова. Мин урогум темата My Pet Center на английском языке. Оҕолор урокка наһаа активнайдар этэ. Урогум отой четко по плану барбыта. Уонна бу конкурска бу элбэх баайы араас учууталлар араас улуустан кэлбиттэрин сэҥээрэ көрдүм. Уонна үөрдүм ахан. Саҥа бэйэм холонуум буоламмын үчүгэй эмоциялар. Маннык күрэх чопчу сыаллаах. Эдэр учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэн, үлэлэрин уопутун үллэстии, тарҕатыы буолар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Искэн ыарыылаах оҕолорго көмө буолар Лучики добра аһымал аахсыйата салҕанар. Санатар буоллахха аахсыйа 2019 сыллаахха Карина Колесова көҕүлээһининэн тэриллибитэ. Даҕатан эттэххэ, 2020 сыллаахха Карина Колесова уһун эмтэнии, хонтуруоллуур бэрэбиэркэ кэннэ бу ыарыыны кыайбыта. Билигин Карина оскуолаҕа үөрэнэрин таһынан оҕолорго көмөлөһөр. Аахсыйаҕа ким баҕалаах кыттыан сөп, көмөнү олунньу 15 күнүгэр диэри Курашов уулуссатын 24 нүөмэрдээх дьиэтигэр төрдүс этээскэ 403 нүөмэрдээх кэбиниэккэ тиксэриэххитин сөп. Бу биһиги ракынан онкологическай ыарыынан ыалдьар оҕолорго хас сыл аайы акция ыытабыт. Бу Карина өссө сэттэ сыланнара түгэр бэйэтэ инициатива киллэрэн бу харысхалга тахсан үлэлэһэбит. Бу тохсус чыһыылаттан бүгүҥҥэттэн 15 чыһыылаҕа дылы биһиги аһамал акция биллэрдибит «Лучики добра» диэн. Манна буоллаҕына бу онкологическое отделение сытар оҕолорго, кинилэр төрөппүттэригэр наадалаах һээкийдэри хомуйарга диэн. Ааспыт күн Владимирскай уобаласка Саха киинэтин күннэрэ саҕаланна. Уобалас култуураҕа министиэристибэтин өйөбүлүнэн ыытар тэрээһинигэр «Увидеть море» уонна «Саха-фильм» компаниялар киинэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Маны сэргэ режиссер, продюсер, «Увидеть море» киинэ устуудьуйатын генеральнай дириэктэрэ Мила Кудряшовалын уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыската Валентина Романова-Чыскыырайы кытары айар көрсүһүүлэр, Ньургун Боотур олоҥхо опера киинэҕэ версиятын көрдөрүү чаҕылхай өйдөбүллэрэ хаалларыахтара. Ньургун Боотур киинэҕэ версиятын көрдөрүү кэнниттэн дьүүллэһиигэ Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет тыйаатырын дириэктэрэ Владислав Левочкин уонна өрөспүүбүлүкэ народнай үтүөлээх артыыстара эмиэ кыттыыны ылыахтара. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри.